Maitei. Péina che ne pehẽngue Walter Osmar amog̃uahẽ nde apysápe marandu py'amongetarã. Ág̃a ne pytyvõramo ko tembiapóna rembohasami ambue ne angirũkuéra térã ne pehẽnguekuérape. Ha reipotavéramo kóva rehegua katu rehaimi WhatsApp-pe 0976 46 17 41-pe. Ajépa hetaite mba'e jahasa ko arapýpe. Heta mba'e rehe jajepy'apy, sapy'ánte ndajaguerekói py'aguapy ajépa. Héẽ, péro ta'emína ndéve, Kirito Jesús oheja va'ekue ñandéve ñe'ẽme'ẽ promesa, ha'e ombovevuipataha ñande rekove ñame'ẽramo ichupe entéro ipohýiva ñandéve. Ome'ẽse ñandéve py'aguapy he'i la iñe'ẽme. Ñañeha'ãkena jahekami ko'ẽ ko'ẽ rehe péva pe py'aguapy oúva ichugui. Reiete ha'e okuave'ẽ ñandéve. Jahasa asy vove, ijetu'upa jave, héẽ térã ndajaikuaavéi vove mba'épa jajapóta ñaklama Tupã Ñandejárape. Ha pe iporãmba jave, lomímo nde jaguata Kirito Jesús ndive, jajerure ichupe pe Pytu Porãmbáva, ha'éva Espíritu Santo, ñandepytyvõ hag̃ua ome'ẽ hag̃ua ñandéve py'aguapy, ha péichape jaikuaáta avei pe vy'a añetete oúva ichugui. Heta mba'e jahechakuaáta ha entéro mba'e jajapóva osẽ porãmbáta avei ñandéve hendive. Ñañekarama porãkena Ñandejárare ha jaguerekóta upéichape oúva ichugui py'aguapy. Isaías capítulo 26 versículo 3-pe he'i péicha, Tú guardarás en completa paz a aquel cuyo pensamiento en ti persevera, porque en ti ha confiado. Ñañekarama hatã Tupã Ñandejárare che ryke'y che reindy, ha ha'e ñanepytyvõta. Ha upéicha toiko, Ñandejára tanderovasa.